بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелдик 344-нчю гьадис. Бу да шу къардашлагъа яхшы болмакъ, къардашларына, къардашларына, къурдашларына. وعن أبي أسيد مالك بن ربيعة الساعدي رضي الله عنه قال: بينا نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бу асгьаба хабарлай, Малик. Бир керен биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янында олтуруп тура эдик. إذ جاءه رجل من بني سلمة. Бани Салимат деген къавумдан бир гиши гелди. فقال, айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ Гьеч зат къалдымы ата-анама мен этип болагъан яхшылыкъ, ата-анам дюньядан гетген сонг, деп шулай сорады. فقال: نعم, бар деп айтды. الصلاة عليهما, шолагъа, الصلاة булай намаз деген зат, мунда дуа маънада. Ата-ананга дуа этмек. والاستغفار لهما, ва олардан Аллагьдан гечмекни тилемек. وإنفاذ عهدهما من بعدهما, шоланы агьдин юрютмек шолардан сонг. То есть агьдин затдыр, ата-ананг васият этген зат бар чы. Я балам, муна шолар булан шулай болурсан, булар булан булай болурсан деп айтып гетген затлар бар чы. Къардашынг булан, къызардашынг булан, хоншулар булан. Шонда ата-анама сёз бергенмен, шо саялы дав сюймеймен сени булан деп, масала, къардашынг, къызардашынг. Агьдин юрютсенг, шо да къардашлыкъ. Шо яхшылыкъ этген болсанг. وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما. Ва къардашлыкъны юрютмек, шолар булан тюгюл эсе болмайгъан къардашлыкъ. Масала, герти къардашлары. وإكرام صديقهما. Масала, дядяларынг, эгечилеринг дюр чю. Олагъа къардашлыкъ къайдан болду? Ата-анангдан болду чу да. Ва ата-анангны къурдашларын сыйламакъ. Сыйламакъ нечик бола? Барып заман, байрамларда барып бир савгъат этмек, къонакълай чакъырмакъ, сени къурдашларынгны чакъырагъанда уллуланы, шу атангны къурдашын да чакъырмакъ. رواه أبو داود. Гьали ата-анагъа дуа этмек нечик бола? Къуранда Аллагь эсгерип тура: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. Аллагь айта: сен айт, Аллагьым, рагьму эт эки де ата-анама, магъа гиччиден берли нечик языкъсынып, рагьмулу болгъан буса ата-анам, Аллагьым, сен де шолай шолагъа рагьмулу бол. Дагъы да аятда Аллагь уьйрете: رب اغفر لي ولوالدي. Аллагьым, геч менден, оьзюнгден гечмекни тилейсен, ва ата-анамдан. Муна шу дуаны намазда артында дуа этеген заманда къошуп, муна шу, муна уьйренип алма тарыкъ. رب اغفر لي ولوالدي. Озокъда, гьатта шу намазны артында дуагъа ата-анангны къошмасанг, шу этген дуанг сени сухой дуадыр деген, къургъакъдыр деген дуанг. Эшитген, ата-анангны къошмай бир заманда дуа къабул болмас деп айта. Биринчи Аллагьгъа макътав, экинчи Пайхаммаргъа, уьчюнчю ата. О саялы гьадисде айтыла чы дагъы, адам оьлген сонг не зат геле ону артындан, дагъы не этип бола зувап гелеген затлар дегенде, أو ولد صالح يدعو له, яда яхшы улан къойса деген, оьзюгер дуа этип турагъан. Шону яхшылыгъы атасына барып тура. Гьали бирдагъы гьадис. Айшат радияллагьу ангьума айта: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة رضي الله عنها. Бир де мен, деп айта, ревновать этмедим бек. Ревность бар чы къатынгишиде болагъан. Пайхаммарны къатынларына шу Хадижатгъа этгенде йимик. То есть башгъа къатынлагъа да ревновать этген, лап гючлю ревновать этген Хадижатгъа болгъан. وما رأيتها قط, оьзюню буса бир де гёрме де гёрмегенмен. То есть Хадижат оьлген Айшатны алгъынчагъа. Гёрме де гёрмеген къатынгъа бек ревновать эте, оьзюню данный время бар къатынларындан эсе Пайхаммарны. ولكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها. Тек Пайхаммар кёп эсгере эди шу Хадижатны, дей. Эсгере болгъан. وربما ذبح الشاة, бир-бирде дей, мал соя эди. ثم يقطعها أعضاء, шо малны деп айта, гесек-гесек этип, ثم يبعثها في صدائق خديجة, Хадижатны къурдашларына йибере эди деп айта. فربما قلت له, бир-бирде огъар айта эдим: كأن لم يكن في الدنيا إلا خديجة. Бир де башгъа тюгюл, дюньяда Хадижатдан къайры къатын болмагъан зат йимик сен шону ахтарасан деп айтды. فيقول, пайхаммар айта эди: إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. Хадижат олай эди, Хадижат булай эди, булай эди деп, пайхаммар ону асил хасиятларын макътай эди деп айта. Ва ондан магъа Аллагь яшлар да берди деген. Айша жап-жагьил къыз буса да яшлары болмады тюгюлмю? Хадижатдан яшлары бары да шондан эди. Бир Ибрагьимден къайры бары да яшлары пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Хадижатдан болгъан. Башгъа риваятда айта, Гьалат бинту Хувайлид бир керен пайхаммаргъа ихтияр алма сюйдю, янына гирип бир сёйлемеге. Хадижатны къызардашы Гьалат деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам استئذن خديجة فارتاح لذلك فقال: اللهم هالة بنت خويلد. Изну талап этген заманда шуну къырдан, бир къатын гиши изну талап эте дегенде, пайхаммар алайгьиссалам шону билди деп айта, Хадижатны къызардашы экенин, гиргинчеге. Айтма да, шогъар юреги де шат болду. فقال, айтма да айтды: اللهم, я Аллагь, шо гирип гелеген Хувайлидни къызы Гьалат болсун, то есть къызардашы Хадижатны. فارتاح деген заманда шону бек гьайын этди пайхаммар дей. Шо Хадижатны къызардашы гелгенде шогъар айрыча абур этип гьайын этди. فعرف, билди деген заманда, мунда муну маънасы, шо изну талап этген заманда Хадижатны оьзюгер изну алагъан кюю гёз алдына гелди деп айтды дей. Къызардашыны тавушу да, Хадижат къатыны да изну ала чы, пайхаммаргъа гире буса, къатынлар да изну ала болгъан. Неге? Къонакъ болуп бола янына, яда буса башгъа къатыны болуп бола янына. Шолай сююндю деп айта. Хадижатны эсине салагъан зат болса да, любой зат сююне эди. Шончакъы да Хадижат о саялы сыйлы къатынланы дюньяда айтылгъан бириси. Бириси дегенде, гьатта лап да сыйлысы. Лап сыйлы къатын дюньяда Хадижат. Ону да эсгермей ким эсгере дагъы? Гьали гёресен, мундан не англашыла бу гьадис? Гьали, масала, биревню къатыны оьлюп къалса да, о къайынлары булан аралыгъы гесилмей. Шо къайнатанг, къайнананг, шолагъа всё равно, олар янгы къатын алып, оланы унутуп къалагъан зат тюгюл. Неге? Айрылды оьлмек булан. Ачув булан, зат булан айрылмады гиши, талагъын салып. Оьлмек булан айрылды. Шонда байрамлар болса да, не болса да, яхшы-ямангъа къошулма герек бола. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу ёлу. Ахырынчы гьадис бу бёлюкде 346. وعن أنس بن مالك. Маликни уланы Анасдан, радияллагьу ангьу, Аллагь рази болгъур, قال, айта: خرجت مع جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه في سفر. Мен бир керен Жарир булан, Анас Жарир булан сапаргъа чыкъгъан. فكان يخدمني فقلت له. Бу Жарир магъа къуллукъ эте эди. Разилигин алма сююп. Мен айтдым дей огъар: لا تفعل, этме. Магъа къуллукъ этме деп айтдым дей. فقال, Жарир айтды: إني قد رأيت الأنصار تصنع برسول الله شيئا. Мен, ансар агьлулар бар чы, Пайхаммарны Мадинадагъы асгьабалары. Мен оланы гёрдюм, Пайхаммаргъа къуллукъ эте туруп дей, абур эте туруп. آليت على نفسي, мен оьз-оьзюме сёз бердим, ألا أصحب أحدا منهم إلا خدمته. Шу Пайхаммаргъа къуллукъ этгенлени, ансарлар бар чы, шоланы бирине де мен ёлдашлыкъ этип къуллукъ этмей къоймасман деген. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Гёресен, Жарир уллу болгъан Анасдан дей. Анас гиччи болгъан. Болса да ант этген, гиччи буса да Пайхаммарны ёлун тутгъанлагъа, Пайхаммаргъа кёмек этгенлеге къуллукъ этмеге. Шолай. Аллагьу Таала, я Аллагь, динни агьлуларына, динни бизге етишдиргенлеге, барына да шолай икрам этип, сыйлайгъанлардан, къадирин билгенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали бизге уьйге бирев бир, уьйде бир ишибизни этсе, дюньягъа бакъгъан ерде, огъар баракалла бересен, арив акъча бересен, тюгюлмю? А бу динни етишдирген адам сагъа, пайхаммар болсун, асгьабалар болсун, имамлар болсун, олар сени даим талайлы болгъан ахыратгъа ёл тюзеген адам. Сен уьюнге чиригин экген адамгъа сен баракалла беремисен, бугъар баракалла берме дагъы да артыкъдыр. Неге? «إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله», — деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Лап да сиз оьзюню гьакъларын алмагъа тийишли болгъан, ким тийишли, ким тюгюл десе, Аллагьны китабын уьйретген адам, Аллагьны динин уьйретген адам оьзюню гьакъын бермеге лап бек тийишли дей. Шо ким тийишли деп айтып салгъан заманда шолай деген. Мисал, дин багьа зат, ону багьасын билсе. Багьасын билсе. Аллагьу Таала шо динни къадирин билегенлерден, динни агьлуларыны къадирин билегенлерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ону биле къадирин кимлер биле? Бир яман гиев тюшсе къызын, ичме де ичип, тюйме де тююп, динсиз адам тюшсе, о вакъти биле. Нече акъчасы ёкъ буса да, дини бар адам яхшы экен, шу акъчасы бар гавурдан, алкашдан, шулай яман хасиятлы бар адам деп, о вакъти биле динден хайыр. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.